Kohar in riana a ziak tu som kima chong thu kan thian papakhatin ti hian soya kohar in ria hi nuam ka ti in kohar chung te hnem tura riak lut ma sa ni hi kalo chak et thin kan venga mithian omreng reng hian kohar in riak te hian input chu awat thin hi trom thlaka kan lak thina wangin aria po kan riak rei thei hle a ariak rei pol chu thakhat don thote kan riak hil thina kan ria puitina engemo thom dang lam an hrit chang te hian tlema adoi zep deuh te chu anin pu chuak hal maya romngai chual riak venga rangar te ta ni ro chuan zan hun nuam takero kan hmang meu thin to lo voi khat chu kan veng putar pakhat thi ai ot en nalama tlusualin lengkira atla a van doi thak takin aboral zui hlak maya arwang zon tu te tan po mu hreom khopin a in so liam na sani anin hi vengmong lampanga om ani a sart hiani wange a mel mo hrom wang zok arwang kan zon honi la la in kan vui liam ta ngala a chung te tanero arwang kil tur po om lova kan han vui liam ta mai chu a hril hai thak du viau ta veang kan vui liam zana tang chuan khor in riak tur te chu kan in pulut ngala trum danga ko har in riak kan thahnem thei te lul ne tun trum zet hi chu kan thahnem lovin kan tleme e mai kan va in mi pakwa chi kan ni sart hiani wange hemi tumber khera ko har in riak kan tlem hi a chan ber chu ka hre chuang lo khor ina ka ria ve don reng reng hian anin chuat onga om lo hi ka en kwal ma support thina chuat ong te alo omani chuan abul hnaya mutna ka pha mai thina ni chuat ong kan ti deuh na chan kher chu muthil theilo chang zeu hian meizial te zuwa kowa te ka i thina wangin meizial bung painan le kowa ai laya chil cha nan arem chang riau ka hriat wang ani a hemi tuma ka mutna bul po hi chuat ong bula ani azan ma saber chuan tui takin kan mutlang veka azan leya po tui taka kan mutlang vek tura ka ngai kha jing thing pui kan in na a tlangwal pakhat hian zoi de usap hian nizan khan thil mu in nei ve em atia keini abula om ho chu phok de hru hru chungin kan in en hloma tuma in mu kan nei ve thu kan soilo ama bok chuan nizan zan rei to lama khan tui taka kamu hil lai chu zun chuakin min ti har hlol maya kamu na tanga thu chuakin banga sana in tar chu ka ena jing lamdar khatle minit somli panga chi helo ni a midang chu in mu hil tuin in hnar de suk suk thoma pona zung tura kawat chuak chu zun in omna chuan mi pakhat hi min hnung chhon zong in alo zunga ariak ve midang tuemo ani don hi ti in ngoi rengin azun zo hun chu ka ngaka reife azun nuwa po chuan ala zung zo lo nge zunina bok chuan ala ding reng maya ka zun cholo tuk in sum zo talo chu ka sir lama pangpar an phunna bula chuan ka zung ta huwa ka zung zo in chunga ka lu le ma chuan zun in lam chu ka hoile a ka thil mu chuan min ti phule zok nge a mel chiang takero chuan ka mu theilo ma se kan mit thi putara ge kha ani tlat mai a korvelati sen kai noi chung chuan rum takin min lo en reng chu alo di a mel mu chiang theilo mai la a mitero ka mu chiang veu thung milon kok chungin adam laya a okiang chia chuan khata khan ega tinge izun ringot min ti a ka hlo ema wangin in chunga karon tanu ta daya midang kai tho kha ka in tla hrung ve khang lang bok nen hlau tak chungin kain lu khup ta chara ka thana chuang sa in ka hu de vek thei hilani jing ko war thengin kamu hil zui talo hrim kei chu ka riak to don lo ka in pu chuak ngal don ti in amutna atela akal ta daya chutia pakhatin athil mo wanga a in pu chuak ta dei mai chu rele tur dang hotan chuan a phurom view to lo ma se kan vai chuero ati chi silawa tlom ngai pol chu kan na mangai ni zala kan han mu le chu mani mut mun thewa anti ti swar loma klema kei kamun na pia dewa wangin tu ti ma zom ve talo chuan anti ti chu kalongai thave in kamu hil ta thuaya
ka mu thil tui lai takin zun chuakin min ti har lol mai zung turin ka thu chuak ngala zan tir kan mut tran tir la ya light kan on en vek kha alo thim thuap to thian dang te ho phei chu an mu tui hlom hle to ani pona zung tura chuak ka tum mek lai chuan zinglama input chuak ta tlangwal pakhat thil soi kha ka re chuak zok mai pona ka chuak chuan a tonang kha ka tong veang ti ka hlau bok si ka chuak lo ni chuan zunna turam bok si lo ril ru awa han ha du em zun chuak to tak pon chuak ngam si lova ka om reng lai chuan ka sir lama ong meizil bung ka paina mun phia leng vela ong chu ka da fu ta hol maya ka sa zu chu rolin ka zung ta huo mai ka zung zo trep to a top nana san ka han pek le mek lai chuan ka sa zu chu kodwat takin nget takin aron man ta chot mai ka puna sal tukle hlaulu tuk chu ka tre chuak vak nge ma se ka tre ri ro tu man an hre ha ulo ka bulamu ve thian te chu ko har tumin ka thei to pin ka awa ka owa chhuat that theilo wangin tu ma in an hre thei bok si lo tal chhuat tum te view mai la mani ka in ti hre om mai dona ka hre ta wangin ka thawm ve mi maya min thai ro atum mi lo thung ka zunna ong nuai chuat le lein kar hi sang takani a mi hring pa ngai tan chuan aban han ban phak chi ji zang ani lo a mel te mulo mai la kan re na putar thlang ei ni in ka hri a chu chuan ka hlo ati zol em ani ka vane siamin ka piamu pakhat chu aron khude khura amuna tang chuan light pet engin aron ding chuak ngala light engamin mu chu aphu chiang le ngal minon pan nain engei tin thilom zia minon zota chutia ron kal nai taka wang chuan min thla ve ta chopchil ngala ana ka ti ma wangin kala soi mai theilo ka hup ngal chu ka kaum dana tang chuan thil hre thiam ve deuh ni turani min zo zui ta big lovin ka bunna chuan min kwa phaya midang hret lau tak chung si in min mut that tira mut thil le chu soi lo mut huna ka then ringot mai jing khwa lo war chuan zala min boi pui tu chuan aru kin ka thil ton chu min zota zep chi ni hek to lo le avai chuan ka hril fai ta veka la om viaweti lo chuan anui zat lama kala aru kin anui kur mai ani tlema lana dewa wangin zun ina zung tur ang dewa kalin ka en ruta a me na kut nuwa lang de kulani he ka thil ton hi za thlak lam zonga kala ka wangin min tran pui tu ti lo chu tu ma ka hril du lova ani hne na po tu ma hne na soi chu lo ram turin ka hril boka tun tum hun rei tak lem ta hian ka soi chuak ve ta chawani kho har ina hian kalariak chhun zom zel thowa ma se chuat onga zunero ka sim chiang hle ole tu tumatan chuan kan lo du tong le ri photanga thongai nom tak bengwar thak tak ron te chua zel ani dona ilongai chang don nia tin i thil ton ngai nom tak te i chung te inu le pa i thian te le i pi le pu thil ton ngai nom tak thamral ta na uyom tak te kha he number kan ta lana hian ron thon ve ro le ka thu chiarte min lo ngai thlak saka wangin in chunga ka lo me